Kardom viewers, nanglitum kadokave sitame chini tahai pon lapen ke theklong tahai pon, non malom itum Karbi Anglong along social media hul kechundur alam kopilo pulotangte ason kaprek alam kali, bonta lake laso alam. Hello. Labangso alam arjan nangtum kelang pen nanglitum ning duk dukpikji lapen ke matha ning dukpikji. Kopi pulo pulotangte laso alam ke lake isi lang amlo pulotangte lake ke-acting kali. Lapen labangso alam arjan ke lake ka-shooting kali. Bonta lake reality alam. Laso alam pen ilitum chethanlo pulotangte ingjinso meme, lapen ke ning duk meme, lapen ke ning jangje meme, lapen ke ning oi meme. Kopi atum si ketheng, mane? Ala ketheng atum dak dolo. Neli ta men mang ene thekthedetlo. Theng ra pulo video pini theklonglo chevanglo. Ne kopi athe si nangli supian ketheng, pele ne latum ketheng. Kopi athe ne osomar aphan jithang jithang ne kede. Kopi apot ne nangthengji chinine kok latum ta. Kal atum ma jithang atum na guardian na chelongle, pa-proof chelongle kede jalo. Ketheng amang ta. Sitame pini ilitum charjudam sinang, laso along pen komatlo kechok, lapen labangso along pen komatlo kechokji, to ilitum angton pen chethandam sinang. Alam kevan ke lapuson helo je, laso alam pen. Bang o, Nirmali na ha. Ha? Phone kalilo dak le bang le bang. Dolo bang le bang o. Nirmali na ha. Mo pen phone ai chin ki ente. Lake, lake, malo, malo, malo. Ma, nalo. YouTuber ko. YouTuber la achu ding o he. Achu ding o bang la. Apiso do boin de lake. Sarmar. Aphu kali. Aphu kali. Labangso alam ke lake isi lang namlo pulotangte lake ketheng kechok, lake sarpimar atum. Sarpimar atum lapu-an ketheng kechoklo, je lapusonsi jontu api pen pangbar dam nangne sitame, pini jan jontu api pen pangbar dam nangkok. Kopi apot pulotangte pini ilitum lang namlo pulotangte jontu api aphan ketheng aphi si kipi. Non apor abang ke alangliphan tovar along pakrep laisi, alangliphan ketheng kechok lapen kedambom uta thengdunbom lapu-an si kipi. Lasi labangso along pen ilitum lang namlo pulotangte chetherak ta chetherak meme, chingjinso ta chingjinso meme. Pi apotsi neli pudam pulotangte kachingjinso abang ke lapuson helo je, ilitum aso angjir aphan lapu-an nangkechokpi lapen lapu-an nangkethengpi ke ilitum ining dukpik hangjak. Labangso ning keduk lapen ke labangso ning ke-oi pen ajoksi pini neli labangso alam arjan bontapo. Laso along pen komatlo kechokji, to ilitum klardak pen chijong nam sinang. Aphrangsi nangtum labangso video clips nangpon tha. Arni kangsam apor, porphai nerkep ra chitim, mate 8:30 apor along, nelitum Taralangso si pu alang pen do, la Rangmukrang lo, Rongphar. Pen alang pen nelitum Taralangso si do, amatsi Taralangso pen kevang ahutsi nelitum la Birla along la si dolo, laso ahut ma hala mo pen dak keklang a-osopi abang tame message nanglo, pen nelitum ako dak che message chelo jai, labang ta ahok alam lo. Lasi konatsi kedo koson lahai charju, amatsi nangpejui pon tha pu alam. Amatsi nelitum abang kai song itin ko bisar alam nelitum along, komane nangjuidun, komane kechingki abang nelitum lakha si un-e, lapen neli motor along chethapdun abang ke lake pini arni tame, kaita do koson le pudam kachok, mane akesar lang thapdun, mane arisung thapdun, mane sarmar thapdun, mane osomar thapdun do. Lasi laso pen amat nelitum nangchethapdunlo. Amat nelitum abang penang an adim jui damlang, penang an helo. Bisar alam lapu la Birla pen parjat Satmel along anta nelitum le lang. Lasi laso pen apor amatsi dak pen isi a-call nangle alangtum ajirpi pen. Vangtha, vangtha. Vang oi, koson nang phone nang call. Lasi hala ajirpi ansi call nelitum aphan kali, nelitum chini, nelitum ke dun aret lo, vek aret lo laso bisar. Ansi laso call nanglelo. Amatsi nelitum anta inta kevang apor ta kaprek asai ta do tema. Amatsi nelitum vanglo, vanglo amat ladak alangtum ladak Birla along amatsi alangtum kedo adim. Lasi laso Birla along alangtum aphan isun de yang tulo nelitum aphan damjuilo. Lasi damjui pen aphi nelitum aphan, ma neliphan lo jasemet neli number si alang along do, alang number ke ave tema. Lasi neliphan abang nang call lo, tame nelitum gari arlo alang arjulong lo. Nelitum chingkilo. Dak vangtha. Pi porilo pu. So apotsi ka-viral. Labangso video clips nangtum ketheklong lake alam abang ke lapuson helo je porphai nerkep apor Mukrang Bey kiat tame latum banghini okorjang aphan lapusonsi heloving adim an juiponlo. Bonta labangso heloving adim an kepajuipon setame pini ilitum thekponlonglo je menang an atum kipu abang ke an kepachodamsi alangtum aphan kepon. Je a-room along guest avedet lapen apotsi alangtum aphan an kepachodamji aphansi hotel along kepon. Seta laso alam abang ke ahok kali. Kopi apot ma pulo tangte an kepachodam ke laso okorjangso atum aphan banghini aphan le an kepachodam kali. Setame ahok alam an nangtum arjuthunthu pulo tangte laso call recording nangtum arjupontha. Kita dengan non alam sudah yang sudah mampu. Kalang ma, itulah guest sudah an pachopontha pu, hala sudah neli an pachoponlang. Ake number ke dokok u tema, anke aphi pene isi ni kerap tenang suhang hang lang. Dalam asupu a-birthday puta suri ni param tha, hala bang param thekden. Bangso call recording along itum kachinidun nangji kenangsot abang ke lapuson helo je halaso okorjangso atum aphan le alangli an kepachodam kepon kali. Bonta ahokpet alam ke nangtum non tip nangpontha. Te 8:30 apor lo, nelitum Taralangso si pu alang pen do, la Rangmukrang lo, Rongphar. Pen alang pen nelitum Taralangso si do, masi Taralangso pen kevang ahut si nelitum la Birla along la si dolo, laso ahut ma hala mo pen dak keklang Haosopi abang tame message nanglo, ba nelitum ahut dak che message chelo jai, labang ta ahok alam lo. Lasi konatsi kedo koson lahai charju, amatsi nangpejuipontha pu alam. Amatsi nelitum abang kai song itin ko. Alam abang ke lapuson helo je halaso okorjang banghini atum nelitum aphan nangpajuipontha pusi Mukrang Bey kiat atum aphan. Halabangso alam pen apotsi Mukrang Bey kiat atum setame jui ta juiponlo. Setame pini neli ladak pen kipudam kangtung abang ke lapuson helo je inut asarmar pulo tangte inut sarmar apun chinovet. Kopi aphansi neli kipudam pulo tangte lake ahokpet alam abang ke lapuson helo je jongsi sarmar lo pulo tangte apiso aso aphan aning parong nangli kam lapen ke nangli sai hala helo. Lapen anchot kali, nangli somar atum aphan a-career nangli chethan pamenon. Nangli jongsi sarmar lo pulo tangte sarmar apun chedover non. Nangliphan kipudam abang ke lapuson helo je, nangli ta nangli hem asor dolo, nangli somar dopo. Lapen ke nangli somar aphan kopisi penap kepachu nangji ma, lapen kopisi nangli hem asor aphan penap aning parong thekji ma, hala le nangli plan non. Lapen ke nangli jongsi sarmar tanglo pulo tangte mo aphi ne sopo atum ne somar atum kopisi kechu nangji ma, halabangso aphan le nangli ripinon. Bonta lapuson jongsi nangli okorjang jongsi thapon bomlang, pajuipon bomlang pulo tangte mo nangli somar atum tame thangta apilo. Lasi pini neli ladak pen isi ver por pung kangtung abang lapuson helo je sarmar, nangli sarmar apun chedover non. Setame pini ilitum kopilo ketheklong pulo tangte la-anvet kali. Bonta pini lapusonsi ketheng kechok lapen ke ka-oinai ilitum ketheklong pen apai mate halabangso sarpi aning keduk alam nangtum labangso alam adak nangpatha. Pi bale nangteng kira lo. Abang kan neli ta tinso tu bawang dilo. Ini nangli Anke kopi atumsi ketheng. Ini. Ala ketheng atum dak dolo. Neli ta men mang ene thekdedetlo. Theng ara pulo video pine theklonglo chevanglo. Ne kopi athe si nangli sopi an ketheng, ini latum ketheng. Kopi athe ne atum aphan jitang jitang ne kede. Kopi apot ne nangthengji chinine kok latum ta. Anke atum ma jitang atum na guardian na chelongle, pa-proof chelongle kede jalo. Ketheng abang ta. Anke non neli ma jata ingsai thekthedetlo pusi daksi pusi dodo na re hon na re cholo. Anke non ke nangli non dak thana along ke kopilo lamhoi nangkipi aphansi bang? Oh, lalo lamhoi nangpilo mane lake nangsai pineng pu lam abang lo. Sai sila. So ketheng ta, ketheng ta li dong la duk dong lo, ingsai neng pu lam lo. Non la nangli hem sopi abang ke di areng sodak lo, areng sodak lo. Oh. Rat angduk sandi si trak ni beson men mati. Oh, dolo. Lasi non nanglitum kopilo kenangji kente, kopilo kehang lo. Kopilo kenangji kente nelitum ke laso atum ketheng apot. Latum mana paphone nangpo pusi kechoningrilo rat ta. Te non nangli sopi non keso ason do ma? Keso lo non abang ha doctor alongsi dolo, doctor treatment bomlo non. Mane ahir ingtang-olo ma keso? Ahir ingtang-olo, injure-olo. Atumi ta gari pen sulok repirlo. Anke atumi pen ta di karting pujang kong. Ati pusi theng relo mati. Ne pu kartinglo pusi chethanlo, so ne pu karting loklo pulo. Lasi hala brain along ko pipine koson son ne lake bang doctor si chini pa ili chinidedetlo he. Lasi nangsai pineng pusi neli ke dak thana kevanglo. Labangso alam arjan along pini ilitum theklonglo je apai mate halaso arloso apai asarpi, halabangso asarpi aning dukpiklo. Kachiru pensi alangli lam ta ningje, lapen kachiru pensi alangli rat aphan ta choningri, lapen kachiru pensi alangli lapusonsi police atum aphan mate raikom saiki atum aphan setame mate law and order atum aphan tame alangli kachoningri pado. Setame pini ilitum kopilo ketheklong pulo tangte, pini lapusonsi ilitum langdamlo pulo tangte, laso alam nangtum langpon tha. Lapen lason thaksi laso logot along abangke, halaso video viral along abangke Mukrang Bey ke-et amen ta endet. Halaso Mukrang Bey ke-et ke-en amen ke-en pon longdet abangke lalo, labangso ajo abangke latum, hala juntu latum room kedo room ahemphu abang abang avedet. Amat sang han ave pu ajoine amatsi latum an nangpachopon tha pu johang si nangthan. Nelitum than ta lasonsi nangthanlo, lapen thana police aphan lasonsi chethan. Halaso an nangpachopon tha pu kachohang pen laso kepachodam kepon. Kepon un ahut si an chodam longle pusi latum abangke damlo. Jirpi bang athom pen inut abang room along dokok. Amat bahai, hala banghini abangsi an abangke chodun. Amatsi hala room dokok ajirpi abangsi latum dam bang matheng damlo, latum si pache-call toi pu jan phone abangke. Che-call non. Nangjirpi aphan non ma chehang non, amatsi laso phone che-call lo, chehanglo. Laso pen aphi abangke room lelo, latum abang thengdun phitlo. Lapen thengdun phitsi aphi abangke pache-call malo nangthondun pulo, osomar abangke ahok alam si thanlo. Mukrang Bey ke-et pulo amatsi call lo, laso call lo, kadokave alam abangke lake rat achinilo, longlo ke dei. An bani damdelo, lalo. Labangso alam along pen ilitum langdamlo pulo tangte alam abangke lapuson helo je, ilitum kachinidun nangji abangke lapuson helo je, Violet Beypi alangli kaningje abangke lapuson helo je, ilitum Karbi Anglong along, ilitum ilam iki isiber apotsi lake kadokave tame chini, lapen ilitum kadokave tame theklo. Alam abangke je lapuson helo je, Mukrang Bey ke-et pherangke amei along alangli kaningje abangke lapuson helo je, kepajui dam aphan, okorjang banghini aphan kepajui dam aphan pon. So pen amat nelitum along chethapdunlo. Amat nelitum abang penang an adim jui damlang, penang an helo. Bisar alam lapu la birla pen parjat satmel along an ta nelitum lelang. Setame an kepachodam abangke hala gas avedet ahut apinu atum aphansi an kepachochodam keponpon pusi. Lapen ahok alam patini pulo tangte laso aphrang alam chethan dam nang, neli ke hala apinu pen abang chechini peme. Alangtum apinu pensi kedo laso aosopi. Si apinu abangke hala isi asong alongsi klemdun tema nelitum lapu klem rapet dam rapet lasonlo lapen chingkivoi. Lasi hala apinu pen abangke kedamtang apor tame nelitum hala CM bungalow along tame chetong, alangtum kaprek asam chingkidam, laso chingkidam lapen anparta neli ta chetonglo lapen alangtum abang la-an aporsi do, alangtum gas avedet. Gas avedetlo, an chodun aphan avedet. Lasi halaso tame neli aphan an pachotha pu neli an ta pacholang latum aphan. La apinu aphan. Bonta halaso ningve ke, halaso okorjang banghini atum aphan ke an kepachodamji le kepon kali. Gas avedet apor an kepachodamji le kepon kali. Bonta ahokpet alam abangke lahelo je, alangli kepajui dam aphansi ponchot. Setame pini ilitum ladak pen ke-doubt nangkok lapen Mukrang Bey ke-et aphan ke-doubt nangkok alam abangke lapuson helo je, nangli kepajui dam chot aphan jongsi ponji pulo tangte, nangli hem asor do, hala aphan ta nangli ko-an kepajui. Nangli keplang-o abang kali, neli nangchini pame, lapen ke nangli kere-o abang kali, neli nangchini pame, lapen nangli kethek-o abang kali, neli nangchini pame, lapen nangli tangka kedo-o abang kali, neli nangchini pame. Setame pini nangliphan neli ke kachini dam ateng pulo tangte, nangli CM along kedun abang, lapen ke nangli Karbi Film Society along ka-active dun abang chot. Nangli konat pensi la-an atangka ke-ong kelong pu, nangli okorjang aphan kepajui dam, plus nangli hem asor, nangli sopo aphan, lapen ke nangli somar aphan, konat penlo nangli la-an atangka ka-manage pu, nangli la-an atangka ke-ong renji abang kali. Setame pini neli dak pen isiver apor kaningje abangke lapuson helo je, ilitum controversies do-i nang pu alam kali. Setame non apor nangli ajoine pensi laso arloso ke a-career heno-i. Abisar alam Mukrang Bey ke-et ajoine pensi alangliphan lapusonsi sarpimar atum thengchok. Lapen alangli reng keso alam itum langdamlo pulo tangte, osomar atum aphan lapu-an ketheng lapen ke lapu-an kechok pulo tangte isi crimes asonsi ilitum thek. Lasi labangso along pen itum kopi apotsi chijokdun nangkok pulo tangte, Mukrang Bey ke-et along ta isi alam vang tahai. Neli ke ante, neli man avelo ma, neli ke ante, neli peng avelo ma, lasonsi Mukrang Bey ke-et pu tahai. Je halaso arloso abangke man peng do, setame neli ke, neli man peng avelo ma. Neli men ta hadak jokpon thot lang, lapen ke neli men hadak jokpon thot pen setame ako puthot neliphan ta kopine ening kechedok asonsi nangpavekpon lang pute neli ta neli man avelo ma pusi alangli chematha tahai. Seta la kali. Public atum ke nangliphan nang-doubt pu, kopi pulo pulo tangte nangli inut asarmar lo pulo tangte nangli matha che nangji, je nangli hem asor do, nangli somar do, halatum aphan le nangli ko-an kepajui ponpo setame la osomar banghini atum aphan kata korjang, latum aphan kopi kam nangli pajui ponpo. Halabangso ajoine, nangli kepajui dam ajoine pensi, nangliphan nangdin pensi, pini lapusonsi sarpimar atum ke thang chinine pin pen alangliphan thengchok. Lapen isiver apor neli dak kaningje kangtung abang lapuson helo je, Mukrang Bey ke-et aphan chot kali. Pini ilitum langdamlo pulo tangte halaso sarpimar atum aphan ta areng paso nangji. Kopi apotsi paso nangji pulo tangte, ilitum langdamlo pulo tangte osomar atum aphan kechok, lata pi apo atum asonte thang alam ave. Setame non apor abangke alangli ke api apo ta kali, api aporiar ta kali, lapen a-relative ta kali, lapen ke isi lang namlo pulo tangte bihek pen le alangliphan kachechini ta kali. Setame alangliphan lapu-an ketheng kechok pulo tangte konat aron pen lo alangli ketheng kechok. Lasi isi lang nam-etlo pulo tangte lake crime asonsi chemandetlo. Setame pini ilitum chethan dam sinang lapen ke chepaklar dam sinang. Je halaso arloso banghini atum aphan ketheng abang asarpimar, hala ke alangliphan chepho chero ta kalipin, aporiar ta kalipin, apei ta kali, apinu ta kali, apunu ta kali. Setame pini itum lang namlo pulo tangte alangli pen ke relative kalipin, chepho chero kalipinsi alangli halaso korjang banghini atum aphan kethengdun pulo tangte ladak angbong pen itum dang lang dam sinang lapen ke ladak angbong pen itum chepaklar dam sinang je alangliphan crimes pule pupe itum kopisi pu la. Isi itum chepangbar dam sinang je elong kulat along jongsi hormu ingpu choklo, kangku abangsi ingpu pondet pulo tangte halaso kangku abang lang namlo nang je kulat along tang-ai nangne, konane abi, konane abo, konane aphak, lahai jongsi kangku abang pondet pulo tangte neli theklonglo ma neli sapdun plum plum pu seta neli kesapdunji a-right amatsi ave. Kopi apot pulo tangte bang ahemphu do thannon, ahemphu aphan thannon, jongsi ahemphu abang jongsi adai enji, adai si enchotpo pulo tangte to bang aning kehang do. Jongsi neke adai areng si enji pulo tangte bang aning kehang do. Setame neli jongsi chepho chero dunde pin thekdun longchot anvet, alam arjudun longchot anvet pulo tangte neli kethengdunji lapen ke neli kesapdunji, areng hu kepasodunji ale mata ave. Setame isivet apor neli dak pachini kangtung abang lapuson helo je, muthe ilitum chijokdun nangkok pi apotlo pulo tangte isivet apirthe along, lata isivet apirthe along chot kali si non apor ke isivet, isivet Karbi Anglong along, isivet ahamphang alongsi dorapet, la apotsi ilitum chijokdun nangkok. Lapen anchot kali, pini itum chethan dam sinang je Mukrang Bey ke-et aphan. Mukrang Bey ke-et aphan neli theklonglo je non malom ilitum social media along menang an a-YouTubers atum lamthe chepaklanglo lapen ke menang an social media influencers atum Facebook along, Insta along lapen ke YouTube along lamthe chepaklanglo. Mukrang Bey ke-et aphan itheta alangtum a-questions arju hai. Kopi apot alangli subscriber do-o pen apot ma, lapen ke alangli monit chechini-o pen apot ma, lapen ke alangli thek-o pen apot ma, lapen ke alangli re-o pen apot ma. Na, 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 nangtum pherere. Setame nangtum isivet apor ithe abang ke nangtum arju tha. Kopi akam lo inut sarmar pulo tangte alangliphan, mate alanglitum aphan, banghini korjang aphan kepajui pon nangji helo pen neli ma. Nangli jongsi sarmar pulo tangte sarmar apun chedo pen, nangli piso aphan, nangli somar aphan pajui ponnon. Nanglitum mesen pen, ning isivet pen, ning klarsap pen sarmar apun chedo ra, nangli family aphan kosonsi ning karongji ma hala aphan lo. Setame non apor nangli ta kechokche do, kopi apotlo pulo tangte sarmar apun chipunpe si non apor ke korjang banghini aphan kepajui pon pulo tangte therak nini alam nangli sarmar apun lapu. Setame pini neli nangtum aphan clearly concept kepachini kangtung abang lapuson helo je Mukrang Bey ke-et aphan. Mukrang Bey ke-et sarmar pulo tangte sarmar apun chedo pen nangli korjang aphan pajui ponpedet asonte pini apor alangtum lapuson nongno lapen ke bodnam avedetji apotlo. Lapen apar tame halatum korjang banghini aphan tame neli ke kachiningri kangtung lapen kethan kangtung abang lapuson helo je, nanglitum jongsi bihek pen nangli pei nangli po alam charju pu asonte pini nangli pei lapen ke nangli po atum, nangporiar atum lapuson matha ning duk nangleji apotlo. Pini neli lamthe lapu-an si ington pon koklo, kadokave kelang si paningding terapot. Dome thangme, kurvangthu, kardom.